Père vénéré, chers amis, Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω tout d'abord, permettez-moi ευχαριστώντας από τα βάθη de της καρδιάς commencer en μου remerciant de tout mon αφενός cœur, τον Σεβασμιότατο d'un Μητροπολίτη côté Γαλλίας Sa κύριο Grâce, Δημήτριο και Monseigneur αφετέρου την Dimitrios, Ακαδημία métropolite de Θεολογικών France, Σπουδών Βόλου και pour τον son καθηγητή της κύριο invitation, et Καλογύρη de για l'autre την côté πρόσκληση να l'Académie μιλήσω théologienne σε αυτή de την Volos pour κατηχητική σύναξη. aussi m'avoir Είναι invité σπουδαία τα d'adresser θεολογικά votre εργαστήρια cycle των τοπικών catéchèse. εκκλησιών και Les είναι ateliers μεγάλη μου τιμή και théologiques des μεγάλη μου χαρά congrégations το locales ότι sont très βρίσκομαι σε importants μια et τέτοια c'est vraiment συζήτηση. un honneur et une Οι grande joie πατέρες pour της moi Εκκλησίας de λοιπόν participer à une de vos έχουν discussions. πολύ πλούσια και Les pères de πολύ l'Église ριζοσπαστική συμβολή ont στο une κείμενο contribution très riche και στο et très αίτημα της radicale κοινωνικής δικαιοσύνης. en ce qui concerne Επιτρέψτε la μου question et la demande pour la πριν justice πω στο sociale. θέμα μου να διευκρινίσω Permettez-moi, εξ avant αρχής d'entrer dans le κάποια vif de mon πράγματα, trία sujet, πράγματα. de clarifier dès le Πρώτη début διευκρίνηση. certaines choses. Tout Η d'abord, συζήτηση για την κοινωνική δικαιοσύνη la χρειάζεται discussion sur ιδιαίτερο la justice sociale προβληματισμό. nécessite une Κοινωνική réflexion δικαιοσύνη approfondie. σημαίνει ότι La justice ενδιαφερόμαστε για sociale κάθε συγκεκριμένο présuppose que l'on άνθρωπο, s'intéresse αλλά à το chaque ενδιαφέρον personne μας δεν individuelle, εξαρτάται mais στην il s'agit περιστασιακή là ή d'un στην intérêt qui ατομική ne se προσφορά limite pas à βοήθειας σε une όποιον offre έχει d'aide ανάγκη. occasionnelle ou Μιλάμε για κοινωνική individuelle à qui δικαιοσύνη on a όταν besoin. ενδιαφερόμαστε On peut και parler για de justice ολόκληρη την sociale ανθρώπινη lorsqu'on κοινωνία. s'intéresse Όταν également à κρίνουμε τις l'ensemble δομές de la της société και humaine, δεν αντιμετωπίζουμε lorsqu'on μόνο juge κάποια ces από τα structures αποτελέσματα et της qu'on ne s'occupe αδικίας, pas seulement αλλά de αγωνιζόμαστε quelques και résultats εναντίον de των l'injustice, mais παραγόντων qu'on που lutte δημιουργούν contre αδικία. les facteurs Κοινωνική générant la δικαιοσύνη, justice. συνεπώς, σημαίνει Par ότι conséquent, la επιθυμούμε justice sociale se κοινωνίες traduit au χωρίς désir εκμετάλλευση pour ανθρώπου des από sociétés άνθρωπο, sans χωρίς exploitation de δημιουργία l'homme par φτώχειας l'homme, και sans ανισότητας, création ou χωρίς établissement de pauvreté et αποκλεισμούς. d'inégalité, des Δεύτερη sociétés διευκρίνηση. inclusives. Οι πατέρες έχουν, όπως είπα, Deuxième πλούσιο έργο, clarification. αλλά Comme δεν déjà συνέθεσαν ένα dit, ιδεολογικό les pères ont σύστημα ή certes ένα produit πολιτικό une πρόγραμμα œuvre με τη riche, σημερινή έννοια. mais ils n'ont pas Μιλούν établi des μέσα systèmes στις συνθήκες idéologiques της ou des εποχής τους, programmes αλλά politiques au sens επειδή moderne du εμπνέονται από το terme. Ευαγγέλιο του Ils Χριστού, μας prêchent δίνουν selon et κριτήρια dans le contexte διαχρονικά. de leur temps. Η Et έννοια των pourtant, puisqu'ils sont κριτηρίων είναι inspirés de πολύ l'évangile σημαντική. du Christ, Οι ils nous κοινωνικές fournissent des δομές και τα critères οικονομικά συστήματα intemporels. δεν La είναι notion des διαχρονικά, critères est très είναι όμως significative. διαχρονικά τα Aucune ευαγγελικά structure sociale ou κριτήρια système για την économique n'est αξιολόγηση της intemporel. κοινωνικής Cependant, πραγματικότητας ce qui est και τον intemporel, c'est les προσανατολισμό των πιστών. critères proposés par les Όποιος évangiles pour ασχοληθεί με το évaluer έργο la των réalité πατέρων sociale et θα guider les διαπιστώσει fidèles. ότι υπάρχει ποικιλία Si on θέσεων, examine les ακόμα και travaux des pairs, on διαφωνίες, y trouvera une καθώς οι abondance θέσεις d'avis τους divers, συνήθως voire des υπαγορεύονται από désaccords άμεσες parfois, κλιματικές vu que leurs ανάγκες avis και étaient souvent συχνά dictés είναι και par les αυτές besoins παιδιά της pastoraux εποχής immédiats τους. et étaient Μέσα σε αυτή την eux-mêmes ποικιλία des fruits λοιπόν de leurs καλούμαστε να époques. διακρίνουμε C'est donc dans le συμπεράσματα cadre d'une telle τα diversité οποία que nous φωτίζουν devons το θέμα της discerner les κοινωνικής lignes δικαιοσύνης, directrices des pairs qui διατονίζουν éclairent το le διαχρονικό sujet de la πνεύμα του justice sociale, Ευαγγελίου préconisent και l'esprit μας pérenne εφοδιάζουν de όχι με l'Évangile μαγικές et nous συνταγές, offrent non αλλά με pas de πολύτιμα recettes magiques, κριτήρια για το mais σύμπαν. des critères Τρίτη précieux και τελευταία dans διευκρίνηση, le jour d'aujourd'hui, pour le jour όποτε présent. μιλάμε για πατέρες της Εκκλησίας, Troisième clarification, quand on χρειάζεται να μην parle des εννοούμε pères και de μητέρες l'Église, της on y Εκκλησίας. doit également inclure Θυμηθείτε λόγου les χάρη τις mères de αμάδες l'Église. της Par μητέρας exemple, στο διανοητικό, rappelez-vous des με πλούσιο amas, des συμβουλευτικό έργο mères dans les και apophthegmes et βεβαίως la για πολλούς richesse de λόγους leurs επί conseils. αιώνες μέχρι τη σύγχρονη Évidemment, εποχή pour η plusieurs ανδρική raisons, pendant παρουσία les στην siècles ευχή et jusqu'à ή l'ère γυναικεία contemporaine, c'est surtout παρουσία la συνήθως présence des δεν hommes qui était συνοδευόταν από prédominante, συγγραφικό due έργο. également au fait que la Ωστόσο présence πρέπει des να την femmes έχουμε souvent ne κατά νου. s'accompagnait pas d'œuvres écrites. Μετά λοιπόν από Toutefois, nous αυτές devons τις en τρεις tenir compte. εισαγωγικές Donc, διευκρινήσεις suite à ces trois θα επισημάνω clarifications ορισμένους sous άξονες guise της καθολικής d'introduction, θεολογίας, j'aimerais aborder ώστε όπως quelques είπα axes de να la théologie des ξεδοχήσουμε τα pères κριτήρια afin, των comme je l'ai πατέρων déjà dit, qu'on και puisse την examiner σημασία à των κριτηρίων tâtons τους les και της critères πτώχειος établis τους par les για τη pères δική μας ainsi εποχή. que l'importance de tels critères Πρώτα απ' et de όλα, leur vaillance ας à δούμε nos τη jours. σχέση της κοινωνικής Tout δικαιοσύνης με d'abord, την examinons le λειτουργία rapport μετά την entre la Εκκλησία. justice sociale Με άλλα et la λόγια, ας δούμε liturgie τη σχέση après της la κοινωνικής liturgie. δικαιοσύνης Autrement dit, με examinons την le rapport entre μυστηριακή la justice ζωή sociale της et la vie Εκκλησίας. sacramentelle de Όπως είναι l'Église. γνωστό, την Comme vous le περίφημη savez, έννοια
Le λειτουργία μετά concept την célèbre λειτουργία, de la την liturgie παρουσίασε ο après la Νίνας liturgie Γερουσίσκοπος a été Αλβανίας introduit Αναστάσιος par το l'archevêque actuel de 1963, l'Albanie, πρεσβύτερος l'archevêque τότε, Anastas, σε en κήρυγμα στην Αθήνα. 1963, lorsqu'il était encore 1963. prêtre, pendant qu'il 12 prêchait à χρόνια Athènes. αργότερα, το 12 ans plus tard, en 1975, ανέπτυξε σε 1975, il y a διαχριστιανική συνάντηση approfondi στην lors Αρμενία, d'une στο rencontre πλαίσιο chrétienne en συζητήσεων για την Arménie μαρτυρία και την portant ιερά sur le αποστολή της Εκκλησίας, témoignage et la mission de τη σχέση l'Église. της λειτουργίας μετά τη Vous λειτουργία, dire que le με την rapport entre le ιεραποστολή, που είναι concept πολύ de la liturgie σημαντική, après la αλλά δεν liturgie et μπορεί la να μας mission απασχολήσει est τώρα. très importante, Ο mais je Αναστάσιος ne peux λοιπόν m'attarder là-dessus όρισε την maintenant. λειτουργία μετά τη λειτουργία ως Monseigneur προέκφραση Anastase a défini la liturgie αυτού après που la οι πιστοί liturgie comme la βίωσαν μέσα στη continuité λειτουργία de ce que les μετά fidèles τη Θεία éprouvent pendant Λειτουργία, la μετά divine από τον liturgie, ναό. après Συν, la όπως divine γράφει liturgie, παράθεμα, après leur sortie στην de ζωή της l'Église, à κοινωνίας leur με retour σκοπό την à la vie απελευθέρωση των sociale, ανθρώπων ayant από comme όλες τις but de libérer δαιμονικές δομές l'individu de αδικίας, toute structure εκμεταλλεύσεως, démoniaque αγωνίας, d'injustice, μοναξιάς και τη exploitation, δημιουργία angoisse et μιας solitude, πραγματικής et κοινωνίας προσώπων d'ériger εν une vraie αγάπη. société Κλείνουν τα humaine λόγια του Αναστασίου. d'amour. Ici, Αυτά τα λόγια euh, του είναι πολύ s'arrête σημαντικό la ότι η citation κοινωνική αδικία de χαρακτηρίζεται Anastase. ως δαιμονική, δηλαδή Il est ως μία από τις δυνάμεις primordial οι οποίες que Monseigneur αντιστρατεύονται την έλευση της Anastase Βασιλείας του Θεού. euh, Άρα, traite ο l'injustice αγώνας sociale για de κοινωνική démoniaque, c'est-à-dire δικαιοσύνη une des forces qui ανήκει στην oppose καρδιά la της venue du εκκλησιαστικής royaume de ταυτότητας. Dieu. Ainsi, Επαναλαμβάνει la lutte pour έμπρακτα la justice την sociale se situe προσευχή au «Ελθέ cœur του de βασιλείας l'identité σου». ecclésiastique, Η vu φράση qu'elle λοιπόν reprend «η activement le λειτουργία μετά τη message de la λειτουργία», prière que ton royaume προσέξτε, vienne. De φαίνεται να cette façon, la σημαίνει phrase ότι ο liturgie après αγώνας la για liturgie κοινωνική δικαιοσύνη semble, attention, semble είναι κάτι που signifier έρχεται que la lutte μετά pour la από τη justice Θεία sociale Λειτουργία. Κάτι advient που είναι après συνέπεια la divine της Θείας liturgie, donc Λειτουργίας. qui constitue une Εδώ conséquence όμως de la χρειάζεται divine να εμβαθύνουμε liturgie. περισσότερο και να Or, ici, προσέξουμε il κάτι faut πολύ λεπτό approfondir και de plus σημαντικό. et faire attention Η à un aspect très αλληλεγγύη délicat δεν et είναι très μόνο important. συνέπεια, La δεν είναι solidarité n'est pas μόνο seulement un αποτέλεσμα της résultat, Θείας une Ευχαριστίας, conséquence de αλλά la divine ταυτόχρονα liturgie. En είναι και même temps, συστατικό της. elle fait Συστατικό της partie Θείας intégrante Ευχαριστίας, de la υπό divine την έννοια liturgie, ότι dans le sens δίχως que, ενδιαφέρον για κοινωνική sans δικαιοσύνη, intérêt η pour la ίδια η justice Θεία sociale, Ευχαριστία la κατά divine κάποιο τρόπο liturgie δεν είναι elle-même πλήρης, δεν devient είναι έγκυρη. quasi Ο incomplète, Πόλεμος Ευδοκίμος complète et είχε, invalidée. συγχωρέστε με, στην δεκαετία του Paul 1960 Evdokimov, μια aux années συγκλονιστική 60, κουβέντα. prononça un Η discours émouvant. υπαρξιακή μαρτυρία του πιστού Le μετά τη témoignage Θεία Λειτουργία existentiel du fidèle θα après la προεκτείνει τη divine Θεία liturgie Λειτουργία sera και prolongé θα la divine αποδείξει liturgie αν η et λειτουργία prouvé έγινε si la πραγματικά liturgie a αποδεκτή. été véritablement embrassée. Αξίζει λοιπόν να εξετάσουμε κάπως Donc, περισσότερο ça τη vaut la σχέση Θείας peine Ευχαριστίας d'examiner και de plus près κοινωνικής le δικαιοσύνης. rapport entre la divine liturgie et la Σήμερα justice sociale. αρκετοί τονίζουν ότι Aujourd'hui, plusieurs soutiennent αποκλειστικά η Θεία que Ευχαριστία la divine αποτελεί liturgie την εικόνα, τη exclusivement φανέρωση της μέλουσας constitue en βασιλείας soi στο παρόν μας. l'image, la manifestation Όσοι du το royaume à επισημαίνουν venir αυτό, déjà à nos jours. μάλιστα επικαλούνται En μια fait, εμβληματική ceux qui φράση le του Αγίου soutiennent Νικολάου font appel Καβάσιλα à une του phrase 14ου emblématique αιώνα, du Saint Nicolas ότι η Εκκλησία Gabasilas πραγματοποιείται du με την τέλεση της Θείας 4e Ευχαριστίας. euh, Έτσι siècle υποστηρίζουν que ότι l'Église η ουσία της s'actualise, se Εκκλησίας réalise βρίσκεται lors de la célébration αποκλειστικά de στη Θεία l'Eucharistie et Ευχαριστία que donc toute και ότι autre συνεπώς όλα activité, τα comme par άλλα, exemple όπως για παράδειγμα η κοινωνική l'action δράση, είναι δευτερεύοντα. sociale, est Και secondaire. βέβαια δευτερεύοντα σημαίνει ότι δεν είναι Et bien απαραίτητα évidemment, être για την secondaire veut εκκλησιαστική dire ne pas ταυτότητα. être nécessaire pour Εδώ υπάρχει l'identité κατά την ecclésiastique. ταπεινή μου γνώμη μία σοβαρή μονομέρεια, À mon humble μία avis, σοβαρή on constate παράβαση. ici un Όσοι επικαλούνται τον Άγιο unilatéralisme Νικόλαο grave, une Καβάσιλα δεν omission έχουν grave. προσέξει ότι Ceux ο qui font ίδιος Άγιος, référence ο au ίδιος Saint πατέρας Nicolas της Εκκλησίας, Cabasilas ne prennent pas αναφέρει en άλλο ένα considération que ce πράγμα même ως saint εικόνα της décrit un Βασιλείας. autre service en Όχι tant μόνο την qu'image ευχαριστία. du royaume, non Ποιο pas seulement αναφέρει? l'Eucharistie, Τις quoi πράξεις φιλανθρωπίας, les actes την de έμπρακτη charité, αλληλεγγύη. la pratique de la Άρα και τα δύο, solidarité. και η ευχαριστία και η αλληλεγγύη, φανερώνουν τη Les βασιλεία deux, μέσα στον alors, κόσμο. Και l'Eucharistie μάλιστα ο et la Καβάσιλας μας solidarité, δίνει και μία υπέροχη manifestent le περιγραφή της royaume dans le μένουσας présent. βασιλείας. De plus, Saint Στη Nicolas βασιλεία λέει, Cabasilas ο nous offre Χριστός une θα description προείσταται sublime της du royaume αιώνιας à venir. ευχαριστιακής Selon lui, σύναξης au royaume, και Jésus ταυτόχρονα θα présidera διακονεί αιώνια l'Eucharistie τους éternelle et συνδετημόνες. en même temps, il offrira son Ο Άγιος ministère aux Μάξιμος ο convives pour Πολιτής λέει toujours. το ίδιο με άλλο τρόπο. Saint Στο Maxime le υπέροχο confesseur έργο του répète ce Μυσταγωγία message de façon αναλύει différente.
τα νοήματα της Θείας dans son Λειτουργίας. œuvre Κάποια merveilleuse στιγμή Mystagogine, φτάνεις στην τέλεση της analyse Θείας les Ευχαριστίας, concepts με την de οποία la η Θεία divine Λειτουργία liturgie et à un κορυφώνεται. certain moment, Έχουμε ανέβει il πλέον arrive στον à la ουρανό. célébration de Όμως ο l'Eucharistie, Μάξιμος qui δεν constitue κλείνει το έργο του la με αυτό. culmination Μας de la κατεβάζει divine πάλι στην liturgie. ιστορία στο Désormais, nous σήμερα, sommes montés au ciel, διότι δεν mais έχουμε φτάσει ακόμα στη Maxime ne Βασιλεία. Ο termine, ne δρόμος conclut pas son œuvre συνεχίζεται. là. Και Il nous λέει ο fait Μάξιμος, redescendre dans l'histoire au jour μέχρι présent, το car τέλος nous της n'avons pas ιστορίας, encore ο joint le Χριστός θα royaume. υποφέρει με Et όσους Maxime υποφέρουν. dit, le chemin Έτσι, continue, et Maxime dit, συνεχίζει, jusqu'à la fin de όσοι l'histoire, βοηθούν τους Jésus αδύναμους, souffrira βοηθούν avec τον ceux ίδιο τον Χριστό. qui Και souffrent. Ceux ταυτόχρονα donc qui μιμούνται τον aident les Χριστό. faibles aident Και Jésus-Christ lui-même et en même ενώ στις temps, μέρες μας ils πολλοί imitent Jésus. αντιδιαστέλουν τον Et πνευματικό αγώνα από την malgré κοινωνική le fait δράση, que plusieurs ο à nos jours Μάξιμος font la θεωρεί, distinction entre αυτό la είναι lutte κρίσιμο, spirituelle et l'action ο sociale, Μάξιμος θεωρεί ως τον Maxime, καλύτερο et δρόμο για ceci την est très, θέωση, euh, την ολόψυχη très important, considère que αλληλεγγύη le προς τους meilleur αναγκεμένους. parcours vers la Η αλληλεγγύη déification, λοιπόν la κατέχει meilleure κεντρική route θέση στην n'est autre que εκκλησιαστική la solidarité ταυτότητα de toute notre και âme αυτό à αποτυπώνεται ceux qui en ont διαχρονικά σε besoin. όλη την πατερική σκέψη. La Ήδη solidarité, τον donc, 4ο a une place αιώνα ο centrale Άγιος dans Ιωάννης ο l'identité ecclésiastique Χρυσόστομος et είχε πει τα ceci εξής se τολμηρά. fait constamment percevoir à Δεχόμαστε travers ότι οι la Άγιες pensée des Τράπεζες pères. των Ναών Déjà au είναι το IVe ιερότερο siècle, σημείο. Saint Jean Και Chrysostome avait όμως osé dire le mot suivant: nous υπάρχουν και admettons que κάποιες les άλλες autels Άγιες constituent Τράπεζες la έξω από partie τους la plus ναούς, sacrée d'une οι église, οποίες et έχουν την cependant ίδια ή και d'autres μεγαλύτερη autels ιερότητα. existent à Αυτές οι l'extérieur des άλλες églises Άγιες qui Τράπεζες possèdent le même είναι caractère καταρχήν οι sacré, voire même περιθωριακοί που un βρίσκονται στους caractère plus δρόμους. sacré. Ces autres Πάνω autels στην sont les Αγία pauvres Τράπεζα et του les ναού marginalisés qu'on τίθεται το trouve dans σώμα les του rues. Χριστού, Sur που l'autel d'une όμως église, ο on pose φτωχός le corps du Christ, αποτελεί το σώμα του mais Χριστού. le pauvre Οι est ιερείς στο lui-même ναό, le corps du Christ. καταλήγει ο Les Χρυσόστομος, prêtres επικαλούνται το Άγιο dans Πνεύμα με τον l'Église, λόγο. continue Αντίστοιχα, Saint οι Jean άνθρωποι που Chrysostome, νοιάζονται για την κοινωνική utilisent la δικαιοσύνη, parole pour évoquer le επικαλούνται το Άγιο Saint-Esprit. De Πνεύμα même, με την les πράξη. personnes soucieuses de la Θυμηθείτε εδώ justice sociale μάλιστα utilisent τον l'action ακτιβισμό pour της évoquer Αγίας le Μαρίας Saint-Esprit. Σκοπτσόβα και την Rappelons-nous ici αποστροφή της de προς την l'activisme de la λειτουργική Sainte Marie τυπολατρεία. Skoptsova Η et son φράση aversion που pour le είπε στα εφηβικά της formalisme χρόνια «Αν liturgique. δεν υπάρχει La δικαιοσύνη phrase δεν qu'elle a υπάρχει énoncée Θεός», pendant son καθόρισε adolescence, την là où il πορεία n'y και a τη pas de δράση justice, της. il n'y a pas de Και Dieu, είναι πάρα a πολύ déterminé son χαρακτηριστικό trajet ότι et ήδη ses τη actions. δεκαετία του Et c'est fort indicatif que déjà 1930, lors des années 30, 30 χρόνια πριν το 1960, donc στη 30 δεκαετία ans του avant 1930, η les Αγία années Μαρία 60, μιλούσε la για την sainte Marie λειτουργία εκτός Skoptsova Εκκλησίας. parlait de la liturgie au Κοινωνώντας το dehors de θυσιαστικό l'Église, σώμα του Χριστού à στη Θεία travers la Ευχαριστία, communion έγραφε du η Αγία corps Μαρία, sacrificiel pendant παράθεμα, l'Eucharistie. και εμείς Selon με τη les σειρά écrits μας de la sainte προσφερόμαστε ως Marie θυσία. Η Skoptsova, à λειτουργία notre tour, εκτός nous nous offrons Εκκλησίας comme είναι sacrifice. η La θυσιαστική μας liturgie au dehors διακονία de στην l'Église est notre Εκκλησία του κόσμου, ministère στολισμένη με τις sacrificiel ζωντανές dans εικόνες του l'Église du Θεού, monde, μια ornée des πανανθρώπινη images θυσιαστική vivantes de Dieu, προσφορά un offre αγάπης. Κλείνει το sacrificiel παράθεμά της. universel d'amour. Τι Fin δείχνουν όλα de αυτά? citation. Qu'est-ce que tout Δείχνουν cela ότι η indique? αλληλεγγύη και Ça η nous έγνοια για indique que la κοινωνική solidarité δικαιοσύνη et le δεν souci αποτελεί pour la justice sociale ne ανταγωνιστή των sont pas des μυστηρίων, rivaux de αλλά μυστήριο η sacrement, ίδια. mais sont en Είναι το soi μυστήριο του des αδελφού, sacrements. το οποίο C'est le πάντα sacrement du αποτελεί όρο των frère qui μυστηρίων, constitue un καθώς terme η συμμετοχή στα primordial μυστήρια des χωρίς sacrements, την étant αλλίωση donné του que la πιστού από την participation έμπρακτη au αγάπη sacrement καταντά τα sans que le μυστήρια fidèle soit χημεία altéré ή par la μαγική pratique τελετή. de l'amour Με άλλα fait λόγια, du η sacrement κοινωνική un rituel δικαιοσύνη δεν chimique είναι ou μόνο magique. Autrement λειτουργία dit, μετά τη la λειτουργία, justice sociale n'est pas αλλά seulement la ταυτόχρονα liturgie είναι après la και liturgie, λειτουργία πριν mais τη aussi λειτουργία. la liturgie Θυμηθείτε τι avant είχε πει ο la Χριστός liturgie. σε αυτούς που πηγαίνουν Rappelez-vous στο de ce ναό que για να Jésus-Christ προσφέρουν a το dit à δώρο ceux τους. qui se Τι rendaient au χρειάζεται να temple κάνουν pour πριν? présenter leurs offrandes. Με ποικίλες αφορμές, C'est ce αυτά τα qu'ils devaient επισημαίνουν και faire. πολλοί άλλοι πατέρες. Φέρνω Tout ως cela fait παράδειγμα l'objet δύο de discours Αγίους de των plusieurs νεωτέρων pères en χρόνων, tant que réponse à des occasions του différentes. 10ου, En exemple, je cite deux saints de l'époque 18ου αιώνα. contemporaine du Ο Άγιος 18e-19e Νικόδημος ο siècle. Αγιορείτης Saint τολμά να πει Nicodème πως όποιος έχει l'Agiorite αποκτήσει osa περιουσία dire με que αρπαγές qui και acquiert de la αδικίες propriété, de la δεν fortune συγχωρείται par απλώς με το violence να μετανιώσει, ou de moyens ακόμα κι αν injustes, βαπτιστεί μετά από την ne peut pas διάπραξη της être αδικίας. pardonné simplement parce Δεν qu'il se αρκεί δηλαδή repent, από μόνη της même η s'il τέλεξη του est μυστηρίου. baptisé après Για avoir να συγχωρεθεί ο εν commis λόγως la άνθρωπος, justice. ο άδικος, Ceci veut dire συνεχίζει ο que Νικόδημος, participer au sacrement πρέπει να ne suffit pas en αποκαταστήσει τη soi. δικαιοσύνη Pour και que να cette personne επιστρέψει soit στους pardonnée, selon αδικημένους saint ως άρπαξ Nicodème, εκόστους. elle doit restaurer la justice Το et ίδιο rendre aux πνεύμα ο personnes Άγιος lésées Κοσμάς ο tout ce Αιτωλός temps elle les δίδασκε a ότι privées. Dans le même ακόμα κι αν esprit, saint με το Côme μυστήριο της d'Étolie εξομολόγησης préconisait que même
même si προχωρέσουν τον par le εκμεταλλευτή. sacrement de la Όλοι οι confession, tous πνευματικοί, les όλοι οι confesseurs ιερείς,
tous les όλοι οι prêtres, επίσκοποι tous και les όλοι οι évêques et πατριάρχες, tous les patriarches αυτός θα μείνει pardonnent ασυγχώρητος l'exploiteur, αν δεν τον celui-là συγχωρέσει ο restera αδικημένος. impardonné s'il n'est pas Και pardonné par la μάλιστα, personne σημειώνει ο lésée. Άγιος Κοσμάς, είτε ο Et αδικημένος είναι ορθόδοξος euh, χριστιανός, είτε δυτικός peu χριστιανός, είτε importe, Εβραίος. selon euh, Η Saint σχέση Comme de όμως Tully, κοινωνικής δικαιοσύνης και si της la personne πολιτικής lésée est un ζωής των chrétien orthodoxe ou μυστηρίων, un chrétien για το d'Occident οποίο ou un μιλάω σε αυτή την juif, ενότητα, le έχει rapport ακόμα entre la ευρύτερη justice διαστάσεις. sociale et la vie liturgique dont je Με parle σημερινή dans γλώσσα θα cette έλεγα unité ότι η thématique λειτουργική a ζωή des δεν dimensions μπορεί να beaucoup plus καταντά étendues. πλυντήριο μαύρου Utilisons un φέλικος. peu le langage d'aujourd'hui, je Για dirais παράδειγμα, que σήμερα κάποιες la vie εκκλησίες liturgique ne συχνά doit λαμβάνουν pas être μεγάλες réduite à δωρεές un από milieu άτομα και de φορείς. blanchiment d'argent. Δωρεές En εκ tant μέρους ισχυρών qu'exemple, ανθρώπων souvent είναι aujourd'hui, πολύ quelques ευαίσθητο églises ζήτημα, reçoivent des dons διότι considérables de άλλοτε γίνεται particuliers με et αγαθή d'organisations. πρόθεση Et les και dons de la αποτελούν part όντως des πολύτιμη puissants βοήθεια, est, άλλοτε constitue όμως un δημιουργούν στην sujet très εκκλησιαστικές délicat μέσεις parce que parfois ή εξυπηρετούν ils sont σκοπιμότατες. effectués avec des bonnes Μπορεί να intentions ακούγεται et sont ενοχλητική αυτή η vraiment κριτική, un ωστόσο aide πηγάζει από τα très σπλάχνα important, της mais parfois εκκλησιαστικής ils forment παράδοσης. des Οι engagements αποστολικές et διαταγές του 4ου servent à des αιώνα fins quelconques. ζητούν από τους ποιμένες να Cette μην critique αποδέχονται peut gêner, mais δωρεές elle jaillit des πλουσίων viscères de la οι οποίοι tradition εκμεταλλεύονται τους αδυνάτους, ecclésiastique. Les ακόμα κι αν η règles Εκκλησία apostoliques κινδυνεύει να du IVe καταστραφεί από siècle την έλλειψη πόρων. demandaient aux pasteurs Είναι de ne μια pas πνευματική accepter γραμμή des που dons ξεκινά des ήδη από riches την Παλαιά qui Διαθήκη. exploitent Στη les Σοφία faibles, Σειράχ même si διαβάζουμε l'Église se trouve en «Όποιος risque par manque de προσφέρει στον ressources. Θεό C'est une ligne θυσίες με spirituelle χρήματα που qui στέλνει commence σε déjà, απατεωνικούς, débute déjà είναι dans σαν να l'Ancien θυσιάζει ένα Testament. παιδί μπροστά στα Dans μάτια του la Θεού». Siracide, Στο ίδιο πνεύμα, l'ecclésiastique, ο on Μέγας lit Βασίλειος λέει qui ότι offre δεν à Dieu μπορεί un ο Θεός να sacrifice payé γίνεται avec de μέσω l'argent qu'il τέτοιων a pris aux δωρεών pauvres pourrait bien συνένοχος, être en train ληστών de και sacrifier αρπάγων. un enfant Και ο devant Άγιος les yeux Αναστάσιος de son Συναγητής père. τονίζει ότι Dans le ο même esprit, ειδικός που θα Saint δεχτεί Basile le τέτοιες Grand δωρεές dit μπορεί que, να le Dieu ne, δικαιούχος. que Dieu ne peut pas, à travers tel Αυτή don, την κριτική devenir ματιά complice de voleurs. δεν τη Et même βλέπουμε μόνο Saint στην κίνηση Anastase le των Sinaïte ισχυρών προς την souligne que le Εκκλησία με prêtre qui δωρεές, acceptera un τη tel don βλέπουμε και en στην devient κίνηση της souillé Εκκλησίας lui-même. προς τους On ne retrouve ισχυρούς pas cet με angle critique αιτήματα που uniquement par έχει να τους rapport au υποβάλει. geste des puissants Οι vers σύνοδοι l'Église, της mais à travers les Σαρδικής dons, mais το aussi 4ο αιώνα par ζήτησε από τους rapport au επισκόπους geste de να μην l'Église ελκύσουν τον vers les κολοβασιλέα puissants παρά μόνο για à ένα λόγο, travers les demandes για να qu'elle leur συνηγορήσουν soumet. υπέρ των φτωχών, Donc, le των concile de ισχυρών και των ορφανών. Sardaique, Η au Σύνοδος το IVe όρισε αυτό siècle, διότι a διαπίστωσε demandé ότι aux συχνά évêques de ne προαναφορά pas οι visiter ερωτικές le roi que pour une seule οικονομικο-πολιτικές raison, συναλλαγές. donc pour plaider pour le Ως pauvre, τώρα les λοιπόν veuves είδαμε et les το orphelins. Le μυστηριακό concile stipula ça, χαρακτήρα ayant της constaté que κοινωνικής souvent les δικαιοσύνης transactions και τη économiques σχέση et της politiques avaient με lieu την afin κοινή de satisfaire λειτουργική à des fins μας propres. εμπειρία. Τώρα Donc, θα jusque-là, nous ψηλαφίσουμε avons βασικώς regardé, άξονες της examiné un πατερικής peu le σκέψης, caractère ξεκινώντας από το βιβλικό sacramentel θεμέλιό de la τους και το justice πρόσωπο του sociale et son Ιησού Χριστού. rapport à notre Ο expérience Ιησούς, ως γνωστό, liturgique commune. ξεκίνησε τη δημόσια Maintenant, je δράση vais του με contempler κήρυγμα un tout στην petit peu συναγωγή της les Ναζαρέτου. axes de base de la Σύμφωνα με την pensée Ευαγγελική des pères, αφήγηση, tout en ο commençant Ιησούς par εκεί son fondement dans la χρησιμοποίησε Bible μία et dans la personne προφητεία du Christ. του προφήτη Jésus, comme vous le Ισαΐα savez bien, για να inaugura αναγίνει την son έναρξη histoire, καιρού. son activité publique, prêchant dans la Πνεύμα synagogue de Κυρίου Nazareth. επενέ, D'après les ου ήμικεν évangiles, έχρισέ με, ευαγγελίσαστε Jésus πτωχής απόσταλκέμε s'est κτλ. servi d'une Τι prophétie du σημαίνει? prophète Το Isaïe πνεύμα του pour Κυρίου είναι πάνω μου, annoncer διότι l'inauguration με de έχρισε. son œuvre, Με έστειλε να φέρω c'est-à-dire στους il a φτωχούς cité χαρμόσυνο άγγελμα l'Esprit du κτλ. Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint Πολλοί pour ερμηνευτές déclarer έχουν la πει bonne nouvelle aux pauvres. ότι εδώ ως Plusieurs φτωχοί interprètes ont νοούνται dit μεταφορικά οι que εθνικοί, ici, il επειδή faut αυτοί στερούνταν comprendre ως que τότε pauvre τον πλούτο signifie των θείων les δωρεών. païens. C'est Η ερμηνεία une αυτή δηλαδή métaphore pour δεν les βλέπει païens στην parce προφητεία του qu'ils Ισαΐα étaient και déprivés de la κυριολεκτική richesse κοινωνική des διάσταση. dons divins. Ωστόσο, η Cette σύγχρονη βιβλική interprétation, έρευνα donc, έχει επισημάνει regarde ότι με το κήρυγμα la αυτό ο Χριστός prophétie έδωσε de façon πράγματι έτσι littéraire τον ηθοποιό. Εξηγούμε. et sans Ο voir quand Ευαγγελιστής même Λουκάς une λέει ότι ο dimension Ιησούς sociale. στη συναγωγή Pourtant, ξεπήδηξε l'examination, το les investigations χιλόγραφο de και la διάβασε Bible ένα contemporaine συγκεκριμένο απόσπασμα soulignent από τον que Ισαΐα. par le Ένα biais de ce συγκεκριμένο sermon, απόσπασμα. le Ωστόσο, αν προσέξουμε το Jésus-Christ a κείμενο, το οποίο signalé, ο Λουκάς à παραθέτει ως prononcer, à énoncer un αναγνωστέν message από τον Χριστό, social.
Luc δεν dit είναι que ένα Jésus a συγκεκριμένο déroulé απόσπασμα, le manuscrit αλλά et σύνθεση lu αποσπασμάτων. un passage précis de la Περιλαμβάνει τη prophétie φράση d'Isaïe. «αποστείλε Pourtant, si on voit le τεθρασμένους texte εν de plus près, αφέσει», que δηλαδή «να Luc φέρω cite comme λευτεριά lu στους par ξαπλισμένους», Jésus-Christ, η οποία on va φράση είναι constater από qu'il ne άλλο s'agit σημείο pas του d'un Ισαΐα, extrait, όπου ο mais d'une Θεός διευκρινίζει composition ποια είναι d'extraits, de η αυθεντική passages. νηστεία. Il Φαίνεται δηλαδή ότι inclut, ο συγγραφέας του cette Ευαγγελίου composition έκανε μια inclut aussi la σύνθεση phrase σχολείων proclamée aux ακριβώς για να captifs αναδείξει, libération. να τονίσει Donc, την c'est une απελευθέρωση, phrase qui όχι provient μόνο de ως notre εσωτερική passage ψυχική de κατάσταση του Isaïe, κάθε ανθρώπου, αλλά και ως où πραγματικό κοινωνικό Dieu γεγονός. décrit le jeûne Αυτή η authentique, σύνδεση της αποστολής του Χριστού c'est-à-dire que με την αυθεντική l'auteur de νηστεία έχει l'Évangile a τεράστια fait une σημασία. compilation d'extraits, de Στο passages, προφητικό κείμενο του afin de Ισαΐα, ο clarifier, Θεός de ορίζει souligner ότι non pas η seulement la αυθεντική νηστεία libération en δεν tant que γίνεται με την τήρηση un των état τύπων, d'esprit αλλά με την individuel, mais απελευθερωτική aussi πράξη. en tant que Διαβάζω un από την προφητεία. un Η événement νηστεία social όπως εγώ réel. την Ce θέλω, λέει rapprochement ο de la Θεός, mission du Christ δεν είναι να aux jeunes υποβάλλεστε σε authentiques est κάποιες très δυσκολίες για important. μια μέρα. Donc, Η αυθεντική selon νηστεία Isaïe, είναι το να Dieu a σπάτε défini, τον spécifié que le αδικημένο jeûne στα δεσμά, authentique να ne se λύνετε fait τα pas φορτία που τους si on βαραίνουν, reste très formel, να mais si on se απελευθερώνετε τους libère. καταπιεσμένους Et και en να plus, συντρίβετε selon κάθε ζήλο. Isaïe, Dieu Κλείνει το dit παράθεμα. que le Είναι jeûne χαρακτηριστικό authentique, πως c'est σχολίασε αυτό το briser les chaînes κείμενο de και lésés, ειδικά τη φράση les «να σπάτε débarrasser τα de leur δεσμά των fardeau, αδικημένων, libérer les να opprimés et λύνετε τα éliminer φορτία tout που τους joug. βαραίνουν, Il est να απελευθερώνετε caractéristique τους καταπιεσμένους και να de συντρίβετε κάθε quelle ζηλό», façon ο Άγιος ce Γρηγόριος texte, παρεμβάζει. surtout la Στην phrase τελική Ανάσταση, briser les λέει ο chaînes Άγιος des Γρηγόριος, lésés, οι euh, άρπαγες και οι les débarrasser άδικοι de leur δεν θα fardeau, συναντήσουν τον Χριστό. euh, Dioti και εδώ στη ζωή, libérer les στην εδώ opprimés et ζωή éliminer tout joug, αρνήθηκαν να τον comment συναντήσουν. ceci a été repris Οι par le Saint τεράστιες Grégoire περιουσίες τις Palamas. οποίες σχηματίζουν οι Il a dit que πλεονέκτες à είναι la στην résurrection πραγματικότητα finale, κοινές, les διότι exploiteurs, les προέρχονται από injustes αυτά ne τα οποία ο rencontreront pas Θεός τα έφτιαξε Jésus-Christ κοινά parce για que dans όλους. leur vie, lors de leur Αρπαγή, vie, λέει ο ils ont Άγιος Γρηγόριος Παλαμάς, refusé είναι de και le αυτός rencontrer. Les vastes εκκλοπισμός. fortunes Όχι qu'amassent μόνο η les κλασική avides κλοπή, όπου sont ένας en κλέφτης fait αρπάζει κάποιο ξένο des αντικείμενο. fortunes communes parce qu'elles préviennent Αποκαλώντας de ce que Dieu αρπαγή, a créé en κλοπή, commun τον pour tout. τεράστιο πλουτισμό, Selon ο Άγιος le Saint Γρηγόριος Παλαμάς Grégoire, θίγει ένα τεράστιο cet ζήτημα. enrichissement, Το c'est une ζήτημα sorte της de vol θεσμικής et non pas κοινωνικής un αδικίας, vol δηλαδή classique où της le κοινωνικής voleur αδικίας η prend οποία λαμβάνει χώρα un όχι objet qui ne παράνομα lui όπως appartient μια pas. κλασική Donc, κλοπή, αλλά quand σύμφωνα il με τους νόμους και το κοινωνικό égalise σύστημα. le vol à Μια l'enrichissement ολόκληρη σειρά πατέρων énorme, έχουν θέσει le το Saint θέμα αυτό Grégoire της Palamas touche θεσμικής, à une question σύνολης énorme, κοινωνικής la αδικίας, question de αλλά l'injustice κατά έναν sociale περίεργο τρόπο institutionnelle. η Donc, οπτική l'injustice αυτών sociale των qui a πατέρων lieu μάλλον θα non pas αγνοείται de σήμερα. façon illégitime, Έτσι comme est σήμερα le δίνεται vol, par έμφαση exemple, μόνο mais στην selon, περιστασιακή conformément φιλανθρωπία la loi και et le όχι système και στην économique. κριτική του Toute une série de κοινωνικο-οικονομικού pères ont συστήματος, abordé δηλαδή των cette συνθήκων οι question-là, οποίες donc παράγουν de αδικία και l'injustice ανισότητα. sociale Για να institutionnelle δούμε λοιπόν την illicite, κριτική των mais πατέρων απέναντι στην bizarrement, θεσμική leur κοινωνική point de vue αδικία, est επιλέγω assez 4 ignoré à ενδεικτικά nos σημεία. jours. Πρώτον, Donc aujourd'hui, on peut υπάρχουν faire attention πατέρες οι οποίοι uniquement à la επισημαίνουν charité ότι η occasionnelle et non pas à la ελεημοσύνη είναι critique μεν du σημαντική, système αλλά θέλει πολύ socio-économique. προσοχή. Afin Συχνά, de λένε οι comprendre πατέρες, la η critique des ελεημοσύνη pères γίνεται envers επικίνδυνη εργαλείο όταν l'injustice όσοι sociale παράγουν αδικία και institutionnelle, φτώχεια j'ai χρησιμοποιούν την décidé, j'ai ελεημοσύνη ως sélectionné quatre άλοθη. points. On constate Ποιο qu'il είναι y a το plusieurs όφελος, pères qui έλεγε ο Άγιος soulignent que Γρηγόριος l'aumône Νήσης, est certes αν importante, mais δημιουργείς πολλούς ne φτωχούς με την prérequiert, εκμετάλλευση και κατόπιν n'a pas ανακουφίζεις besoin έναν με vraiment την de beaucoup ελεημοσύνη, d'attention. Très souvent, αν δεν le υπήρχε το monde πλήθος devient των un outil εκμεταλλευτών, λέει ο dangereux Άγιος Γρηγόριος parce que ceux Νήσης, qui δεν θα produisent, qui υπήρχε génèrent ούτε το l'injustice πλήθος των et εξαθλιωμένων. la pauvreté Και ο souvent s'en Άγιος servent Αστέριος d'alibi. Αμασίας Quel, selon προχώρησε Saint ακόμα Grégoire de περισσότερο. Nice, quel est Παράθεμα. le Είναι αδύνατο bénéfice να si on συγκεντρωθεί crée un τεράστιος grand nombre πλούτος de pauvres χωρίς να à διαπραχθεί travers αμαρτία. l'exploitation et par la suite on en Δεύτερον soulage un σημείο. en se servant de Αντίθετα προς τη l'aumône. διαδεδομένη Si on άποψη n'avait pas la ότι η foule ταξική d'exploiteurs, on κοινωνία και n'aurait η même pas ανισότητα είναι la θέλημα foule Θεού,
des démunis. Πάρα Saint πολλοί Astère πατέρες d'Amassé a υποστηρίζουν ότι η ταξική repris ανισότητα ça είναι en disant αποτέλεσμα il της est προκατολικής impossible πτώσης και d'amasser une fortune αντίθετη énorme προς το φαινόμενο sans ζωή. avoir commis un péché. Συνεπώς, λέει ο Contrairement Άγιος à Γρηγόριος ο l'avis θεολόγος, populaire ο que la νόμος τον société de οποίο classe et πρέπει να l'inégalité δέχεται ο sont la χριστιανός volonté de δεν Dieu, είναι ο νόμος plusieurs του pères, ισχυρού, de δηλαδή η nombreux ταξική pères, ανισότητα, αλλά ο νόμος soulignent του que δημιουργού, η l'inégalité ισότητα. de classe est un Παρόμοια, résultat de la chute μεγάλος αριθμός originelle πατέρων, et contraire à ο la Αμβρόσιος volonté de Μεδιολάνων, ο Dieu. Χρυσόστομος, ο Μέγας Plusieurs Βασίλειος, ο Σιμεών, ο νέος θεολόγος, pères ξέρουμε, comme επιλέγουν ότι Grégoire η le γη théologien δόθηκε από qui τον Θεό σε disait όλους que από κοινού. le chrétien Και είναι doit πολύ accepter la χαρακτηριστική η loi non εικόνα pas που du μας δίνει ο Μέγας puissant, Βασίλειος για να c'est-à-dire απαντήσει στους l'inégalité de ισχυρισμούς των classe, mais πλουσίων du ότι δεν créateur, αδικούν donc κανέναν l'égalité, αφού η et ιδιοκτησία τους d'autres είναι νόμιμη. pères Ο comme Ambroise πλούσιος, de λέει ο Milan, Βασίλειος, Chrysostome, μοιάζει με εκείνον Basile le που Grand, εισέρχεται Simeon le πρώτος nouveau σε θέατρο, théologien, καταλαμβάνει insistent que όσο la terre a été περισσότερα άδεια donnée καθίσματα par μπορεί Dieu à tout le και monde en κατόπιν δεν commun. αφήνει να Et c'est καθίσουν très εκεί όσοι caractéristique μπαίνουν μετά. l'image que nous donne Πολύ Basile le Grand χαρακτηριστικό pour μάλιστα είναι το répondre aux εξής. allégations de riches qu'ils ne Σε κάποιο font σημείο της pas de Παλαιάς tort à Διαθήκης, personne, étant donné στον que leur προφήτη Αγγαίο, propriété est ο Θεός λέει το légitime. εξής. Il dit que Σε μένα, τον le Κύριο του riche, c'est σύμπαντος, comme celui ανήκει το qui entre dans le χρυσάφι και το théâtre tout ασίμι. premier, il occupe autant Ο de Ιάννης sièges ο qu'il peut et Χρυσόστομος après, λοιπόν il ne laisse personne κατήγγειλε d'autre ότι s'asseoir. στην πρόταση Et c'est αυτή très caractéristique. κάποιοι Selon αργότερα le πρόσθεσαν τη prophète Agé, φράση «και dans το l'Ancien δίνω, Testament, εγώ ο Θεός, το Dieu χρυσάφι και dit, το ασίμι, l'argent est à σε moi, όποιον l'or est θέλω à εγώ». moi, je suis le Seigneur de Ο l'univers. Χρυσόστομος Et καταδίκασε με Saint οξύτητα Jean αυτή την προσθήκη, Chrysostome η a οποία τι dénoncé έκανε? que quelques ans plus Εκφάνιζε ως tard, on θέλημα rajoutait Θεού à την cette ταξική phrase ανισότητα. la phrase «Et c'est Ο moi Χρυσόστομος λοιπόν qui l'offre υποστήριξε à ότι αυτή celui την que je veux». προσθήκη Donc, την μεθόδευσε ο ίδιος Chrysostome, ο bien évidemment, διάβολος. a condamné Είναι sévèrement cette αδιανόητο, addition καταλήγει ο qui Χρυσόστομος faisait quoi? με Qui σκληρότητα présentait en tant que μάλιστα, volonté είναι de αδιανόητο Dieu να πιστεύει toute κάποιος inégalité de ότι είναι classe. θέλημα Θεού Chrysostome, le saint ο Chrysostome, πλουτισμός ανθρώπων a βρώμικων souligné που δεν que τους αξίζει να cette αντικρίζουν τον ήλιο addition και να était αναπνέουν, l'œuvre du αφού diable αναστατώνουν τα πάντα lui-même. γύρω τους, Il est αρπάζουν τα σπίτια των inconcevable, χειρών, disait-il αδικούν τους de ορφανούς façon και assez sévère, καταδυναστεύουν τους αδύνατους. caractéristique de Και ο Άγιος Saint Γρηγόριος Chrysostome, Νήσης de croire que c'est συμφωνεί. la volonté de Dieu de Λέει, voir enrichir δεν des προέρχεται gens από τον sales Θεό qui ne το méritent ψωμί του ni πλεονέκτημα. même de Ξέρουμε voir le ότι στην soleil et de πρώτη Εκκλησία, στα respirer, Ιεροσόλυμα, είχε puisqu'ils βρει έναν troublent τρόπο tout ώστε τα autour υλικά αγαθά να d'eux, είναι κοινά σε puisqu'ils όλους και να μην prennent υπάρχει les φτώχεια maisons στην des veuves, εκκλησιαστική font tort κοινότητα. aux orphelins, oppriment Ο les Άγιος faibles. Ιωάννης ο Χρυσόστομος Saint λοιπόν Grégoire de οραματίστηκε Nice en était d'accord αυτό en disant que το οποίο είχε la γίνει pain στο de la vide εσωτερικό ne της provient pas de Dieu. εκκλησιαστικής Nous κοινότητας savons que la toute να γίνει première και σε église à ολόκληρη την Jérusalem κοινωνία. avait trouvé une Και μάλιστα ο façon, une Πατριάρχης manière pour que les biens Κωνσταντινούπολεως matériels soient υπολόγιζε communs pour πόσοι tout πολλοί et ήταν στις pour μέρες του qu'il οι n'y ait pas de χριστιανοί pauvres και dans πόσο la εύκολο ήταν communauté να ecclésiastique. πραγματοποιηθεί Saint αυτό. Jean Chrysostome Και a μάλιστα envisagé comment ενώ réaliser έκφραση ça et le αγγελικός βίος traduire de quelque γενικά chose qui se χρησιμοποιείται για passe τον à μοναχισμό, l'intérieur de la communauté ο ecclésiastique Χρυσόστομος αγγελικό à βίο une action qui puisse χαρακτήριζε τη ζωή της couvrir πρώτης la εκκλησίας, société en son ensemble. όπου δεν En tant que υπήρχε κανένας patriarche de φτωχός Constantinople, και il a κανένας calculé αδικημένος. combien étaient les chrétiens Στο πλαίσιο αυτό lors de son είναι époque et πολύτιμη και combien η ce serait στάση facile de της réaliser πατερικής une telle παράδοσης action. ειδικά Et απέναντι même στον si ερεχατικό la μισθό. phrase vie Μια angélique στερεότυπη εικόνα d'habitude est στην Παλαιά utilisée Διαθήκη pour είναι η caractériser κραυγή των le monachisme, αδικημένων οι οποίοι Chrysostome φτάνοντας στον appelait ουρανό. la vie de cette Μία από première αυτές τις église où il κραυγές n'y avait ni de είναι pauvres ni των de lésés, εργατών la στους vie οποίους ο angélique. εργοδότης Dans ce δεν δίνει contexte-là, το il δίκαιο est μισθό. très précieux de Υπάρχει voir λοιπόν un μια peu γραμμή που ξεκινά comment από την se Παλαιά positionnent Διαθήκη les και pères φτάνει μέχρι την traditionnellement επιστολή του en ce qui Ιακώβου στην concerne Καινή le salaire Διαθήκη, ouvrier. όπου η Une, Θεία une Οργή image très στρέφεται εναντίον stéréotype όσων dans l'Ancien κατακράτησαν το Testament, c'est μεροκάματο των les cris θεριστών, των εργατών στα des χωράφια. personnes lésées qui Αυτή η γραμμή joignent αποτυπώνεται και σε les έργα ciels. πατέρων, οι οποίοι ζητούν από τους Et εξομολόγους une de να ces cris, επιβάλλουν c'est le cri το c'est le επιτίμιο του cri de φωνιάς στον s'ouvriers άδικο qui n'ont pas εργοδότη. reçu Οι leur πατέρες δηλαδή salaire proprement de εξισώνουν leur την employeur. Il y εργασιακή a ici donc αδικία une με ligne ανθρωποκτονία. guide qui Κατά το commence βασίλειο,
qui débute αυτοί που dans δημιουργούν την πείνα l'Ancien είναι Testament et θηρία, arrive jusqu'à la lettre de μολυσμένοι Jacques και dans le Nouveau Testament. ανθρωποκτόνοι, Et là, στους la οποίους πρέπει colère καταδίκη divine φωνιά. se Και μάλιστα ο dirige Ιωάννης ο vers ceux qui Χρυσόστομος ont και retenu ο le salaire Βασίλειος des πηγαίνουν récolteurs. ακόμα C'est παραπέρα, une ligne qui se ισχυριζόμενοι reflète ότι η dans des αποστόληση του œuvres Χριστού de είναι pères βασανιστική, qui είναι αργός demandent aux θάνατος confesseurs και γι' αυτό είναι de πιο βαριά από imposer το la φόνο. pénitence du meurtrier à Όλα αυτά l'employeur injuste. καλούν Donc, τον les χριστιανό pères σε égalisent πράξη, l'injustice au όχι travail μόνο σε θεωρητικό προβληματισμό. au meurtre. Είναι γνωστή Selon Basile le Grand, ceux η qui διακήρυξη του créent Αποστόλου Παύλου, la famine «Όσοι sont εις des bêtes, Χριστόν sont des personnes ευαπτίστητε, contaminées, Χριστόν sont des ενεδίσαστε. homicides et il leur Ούκ faut ένι la Ιουδαίος δε condamnation Έλλην, digne ούκ ένι d'un δούλος meurtre. δε Saint Jean ελεύθερος, ούκ ένι Chrysostome άρσεν και θήλη, et πάντες γαρεμνώισι εις Basile le Χριστέ, Grand εν Χριστώ ont Ιησού. Έτσι tous δεν les υπάρχουν deux διακρίσεις parlé μεταξύ των μελών σύντηση. dit que la retenue Στο du σχολείο salaire, αυτό, c'est un tourment, une ορισμένοι morte lente et donc βλέπουν beaucoup μόνο plus την pénible que διαβεβαίωση ότι σε l'assassination. πνευματικό επίπεδο Tout le monde ο connaît Χριστός δεν la κάνει déclaration de διακρίσεις ανάμεσα στους ανθρώπους. Saint Paul apôtre. Vous Αντιθέτως tous en όμως, effet baptisés dans le Christ, vous και avez reçu le κυριολεκτικές Christ. Il n'y a ni κοινωνικές juif ni grec, il διαστάσεις. n'y a ni esclave ni homme libre, Διέγνωσε il στο n'y a σχολείο ni homme ni αυτό femme, car ο vous Άγιος tous ne Ιωάννης faites Πατριάρχης qu'un Αλεξανδρίας της dans le αρχές του Christ 7ου Jésus, αιώνα, dans ο le Christ οποίος Jésus. είχε Dans ονομαστεί ως δήμον ce ακριβώς passage, εξαιτίας του quelques-uns εκτεταμένου ont φιλανθρωπικού pensé έργου. qu'il Ο s'agissait d'une Ιωάννης υποστήριξε confirmation ότι η πνευματική spirituelle, ισότητα, qu'à niveau spirituel, συνεπάγεται Jésus ne fait pas la αξιώσει για distinction entre κοινωνική les ισότητα. différentes Η personnes, φράση του les είναι hommes. «Αν είμαστε Au ίσοι ενώπιον contraire, Χριστού, να γίνουμε ίσοι και Saint μεταξύ Jean, le μας». patriarche Δεν είναι τυχαίο ότι d'Alexandrie au πατέρες début des όπως ο Άγιος années Γρηγόριος du Νήσιος, ο siècle, Μέγας Βασίλειος, ο Άγιος du Νικόλαος 7e Καβάσιλας, siècle, qui était même έγραψαν appelé λόγους Saint Jean le καταφατιζόντων Miséricordieux εναντίον αυτών pour που son δάνειζαν œuvre de χρήματα με charité, τόκο και εκμεταλλεύονταν τους il a αναγκεμένους. Οι discerné dans πατέρες cet μάλιστα extrait et dans ce ζητούσαν passage από τους αυτοκράτορες να des παρέμβουν dimensions υπέρ των sociales. αδικούντων. C'est Αυτό που pas έκαναν δηλαδή οι πατέρες un ήταν hasard que des pères κριτική του comme le Saint τραπεζικού συστήματος Grégoire της de εποχής Nice, τους. Basile le Grand, le Saint Nicolas Ωστόσο, Capasilas η ont πράξη écrit des για κοινωνική discours, δικαιοσύνη des κάποιες épîtres φορές περνά και contre ceux μέσα από qui συγκρούσεις. louaient de l'argent Παρόλο avec που η intérêt Εκκλησία et ζητά κανένας να exploitaient μην καταφεύγει ceux στη qui βία. avaient besoin. Les Και pères είναι ont même χαρακτηριστικά demandé τα aux λόγια του empereurs Χρυσοστόμου, ο οποίος d'intervenir λέει en ότι faveur ο des πραγματικά faibles. βίαιος, Donc, ce ο qu'ils faisaient, en fait, πραγματικά c'était ils επιτιθέμενος, critiquaient δεν είναι le αυτός système που bancaire de πεινάει leur και époque. παλεύει για το ψωμί του. Cependant, Αυτός la αντιδρά εξ pratique, ανάγκης. l'action Οι pour πραγματικά βίαιοι, la οι πρώτοι justice sociale, επιτιθέμενοι, λέει ο parfois, Χρυσόστομος, είναι αυτοί που παράγουν va à αδικία και από travers πάνω des κατηγορούν τον conflits, πεινασμένο malgré le ότι fait για que τη φτώχεια του l'Église φταίει ο est ίδιος επειδή contre τάχα είναι la τεμπέλης. violence. On ne peut pas avoir Δείτε recours à la και το violence. εξής εκπληκτικό από Chrysostome a τον dit que Άγιο celui Ειρηναίο qui est Λιώνιο, vraiment violent, που στην εποχή vraiment του, στον agressif, δεύτερον n'est αιώνα, jamais celui qui a faim κάποιοι et qui έρετικοι, lutte οι pour avoir du pain. Μαρκιονίτες, C'est lui υποστήριζαν ότι réagit υπάρχουν δύο à θεοί. cause de Από son τη besoin. μία ο κακός, ο ανήθικος Θεός της Παλαιάς Διαθήκης και από την άλλη ο καλός, ο À ηθικός Θεός της l'époque Καινής de Sainte Διαθήκης. Ένα Irénée από de τα Lyon, επιχειρήματα που πρόβαλαν donc οι au IIe προφημίσεις για αυτής siècle, της quelques πεποίθησής τους hérétiques, ήταν ένα les περιστατικό που marcionistes, μνημονεύεται στην Παλαιά proclamaient Διαθήκη. qu'il existe en fait Όταν ο deux Θεός dieux. προετοίμαζε τους Εβραίους D'un για την côté, έξοδό le τους από την méchant, ζωλεία της le Αιγύπτου, Dieu immoral τους διέταξε να de l'Ancien ζητήσουν Testament, de σαν l'autre côté, δανεικά από τους le bon Αιγυπτίους Dieu moral σκεύη, πολύτιμα σκεύη και du ρουχισμό. Nouveau Testament. Στην Et πραγματικότητα όμως, un όχι για να des τους τα arguments qu'ils ont επιστρέψουν αργότερα, utilisés αλλά για afin να τα de confirmer ιδιοποιηθούν. ça, cette allégation, c'était Κατά τη γνώμη των αιρετικών quelque chose qui μαρκιονιτών, est αυτή η un εξαπάτηση événement qu'on αποδείκνυε την retrouve dans ανηθικότητα του Θεού l'Ancien της Testament. Παλαιάς Διαθήκης. Quand Ο Dieu Άγιος préparait les Ειρηναίος της Juifs Λιών pour leur όμως exode υποστήριξε κάτι euh, απόλυτα διαφορετικό. de l'esclavage en Η Égypte, εντολή il του les a Θεού προς τους ordonnés de Εβραίους demander ήταν à θεμελιώνει το δικαίωμα των prendre εργαζομένων des να Égyptiens διεκδικούν τα des δικαιώματά τους. vêtements et Με την euh, υπεξαίρεση των πολύτιμων σκευών από τους Αιγυπτίους, des λέει ο choses Ειρηναίος, οι Εβραίοι δεν έκαναν précieuses, τίποτα άλλο non παρά να pas pour εισπράξουν ένα μέρος των απλήρωτων μισθών les τους, leur για τους retourner οποίους οι plus tard, Αιγύπτιοι mais είχαν pour les πλουτίσει garder pour πολλαπλάσια. eux-mêmes. Et selon les hérétiques, Είδαμε ως τώρα était une déception ça a été une ρεαλιστική déception qui διαπίστωση του prouvait πατέρων ότι ο l'immoralité πλούτος και η φτώχεια du Dieu. δεν είναι
de ούτε l'Ancien λιγότερα Testament. φαινόμενα, Pourtant, ούτε Saint φυσικά Irénée de φαινόμενα, Lyon a αλλά είναι souligné καταστάσεις που que οφείλονται στην cette κοινωνική ordonnance, οδυνηρία και cette εκμετάλλευση. Παράλληλα, recommandation, ωστόσο, en fait, υπάρχει άλλη μια fait la διάσταση, η fondation οποία du droit φωτίζει ακόμα des περισσότερο το employés πλούτο ως πρόβλημα. à recevoir Ο πλούτος καθ' à αυτόν, revendiquer leurs droits δηλαδή et ακόμα κι à αν αυτός, recevoir ακόμα κι αν ce qui υπάρχει leur est dû. ανεξάρτητα από την Nous avons αδικία, vu donc αποτελεί jusqu'à ανθρωπολογικό maintenant πρόβλημα. euh, Αποτελεί παγίδα στις l'aspect ψυχές, réaliste καθώς με τον de la πλούτο pensée ο de άνθρωπος Père que la αναπτύσσει την richesse et la ναρκισσιστική pauvreté ne πεποίθηση sont pas des ότι είναι phénomènes αυτάρκης και neutres παντοδύναμος. ni des phénomènes Στηρίζει την ελπίδα του στα χρήματα. normaux, Θυμηθείτε mais την à παραβολή του des Αδόνη και situations Ηθίου. qui sont dues à Δεν είχε κάνει l'injustice κανένα sociale εγκλήμα. et l'exploitation. Και η N'oublions φτώχεια pas αποτελεί ανθρωπολογικό que κίνδυνο υπό την έννοια la ότι μπορεί να richesse εχμαλωτίσει τον en άνθρωπο στην soi, απόγνωση ή και να τον même si elle στρέψει existe εναντίον των άλλων δυστυχισμένων, indépendamment εναντίον de των l'injustice, συμβουλών est του, un όπως λέει το problème Ευαγγέλιο. Αλλά anthropologique. C'est un ηθικά piège το pour ότι ο l'âme, πλουτισμός και η vu κοινωνική que άγνοια ça rend la personne narcissiste. αποτελούν τεράστιο ψυχικό Ça le fait κίνδυνο, penser, ça nous fait penser que nous sommes έχει εξαιρετική indépendants et επικαιρότητα omnipotents. σήμερα. Στις Euh, σύγχρονες donc, αναπτυγμένες κοινωνίες, τις λεγόμενες κοινωνίες της επίδοσης, ο άνθρωπος l'enrichissement υποδουλώνεται et με την ίδια του euh, θέληση. la- Με την ίδια του l'ascension θέληση δεν είναι sociale αντικείμενο sont un εκμετάλλευσης, risque όχι για να επιβιώσει, αλλά mental, για un να risque ανέλθει, να spirituel επιτύχει πολύ ψηλές actuel à nos επιδόσεις, jours même. αλλιώς νιώθει ότι η Dans ζωή του είναι ρουθούνα. les sociétés Ológlηρη η ζωή développées γίνεται ένας actuelles, αγώνας κοιλιάς και les sociétés de κάνει τον performance, άνθρωπο να comme on βλέπει les τους άλλους appelle, ως εργαλεία l'homme ή ως s'assujettit απειλή. volontairement. Volontairement, il Vεβαίως, devient l'objet στην ιστορική πορεία της d'exploitation, non pas Εκκλησίας pour συναντάμε survivre, mais περιπτώσεις pour εύπορων monter ανθρώπων που l'échelon χειρίστηκαν de σοφά το la πλούτο τους, société et όπως η Αγία Μελάνη και ο Μέγας achever Παντόκρος που έδωσαν στους plus σκοτωθώντες et περιουσιακούς, ή pouvoir όπως το accomplir des ζευγάρι του performances Ήρος encore και plus élevées. Βοσκορία που Dans κατά τη διάρκεια le ερημού parcours πρόσφεραν στους φτωχούς historique όλο το de σιτάρι που l'Église, είχαν on στις αποθήκες τους. constate bien évidemment Αλλά des αυτές οι personnes περιπτώσεις riches, δείχνουν des cas de ακριβώς την personnes riches έγκαιρη qui ont απεμπλοκή από τον πλούτο. géré leur Την richesse avec κατανόηση ότι ο sagesse, πλουτισμός comme αποτελεί la Sainte κίνδυνο. Mélène et euh, Επίσης βρίσκουμε Antoine le πατέρες Grand qui που ont υπερασπίζονται το offert θεσμό της toute leur ιδιοκτησίας, fortune aux όμως, pauvres. προσοχή, όχι για να Pourtant, δικαιολογήσουν την ces κοινωνική cas-là ανισότητα, démontrent αλλά για να l'importance de απαντήσουν σε pouvoir αιρετικούς οι attendre, οποίοι θεωρούσαν κακά τα υλικά s'éloigner, se αγαθά, distancer de la θεωρούσαν richesse. δαιμονική την ύλη On καθ' αυτήν. retrouve également de pères Για το λεπτό qui αυτό ζήτημα sont en είναι faveur εξαιρετικά σημαντικό du να concept de προσέξουμε la propriété, δύο non pas afin de ιδιαίτερα σημεία justifier, ça c'est important, του l'injustice Ευαγγελίου. et l'inégalité sociale, Το mais πρώτο afin de σημείο répondre à des είναι hérétiques qui η pensaient que απολυτότητα με την les οποία ο biens matériels Χριστός sont méchants, αντιδιέστηλε τον Θεό από que τον la ουρανά, τον Θεό matière του est πλούτου. démoniaque. Donc, Και c'est ζήτησε από τους une question très, μαθητές très του ομά και délicate. ξεκάθαρα να επιλέξουν Et πλευρά. on revient maintenant Για à τον deux Χριστό δεν υπάρχει euh, καλός μαμωνάς. passages des Και évangiles très σε importants. αυτόν είναι Euh, αδύνατο pour να υπηρετεί κάποιος Jésus-Christ, ταυτόχρονα και τον Θεό και τον μαμωνά. Dieu Το δεύτερο est απόσπασμα είναι τα ξεκάθαρα λόγια του Χριστού για το μάτι της tout à fait βελόνας, για την différent τρύπα της βελόνας. et distinct Διαβάζω το du σχετικό mammon, απόσπασμα donc από du το Dieu Ευαγγέλιο. de la richesse. Ο Ιησούς Jésus-Christ a έστρεψε même ολόγυρα τη ματιά του και είπε στους demandé μαθητές του à ses «Πολύ δύσκολα disciples αυτοί που très έχουν τα clairement χρήματα θα μπουν qu'ils στη doivent Βασιλεία των choisir Θεών». lequel ils Οι préfèrent. μαθητές ταράχτηκαν από τα λόγια Selon του. Jésus-Christ, Ο il n'y Ιησούς a pas όμως τους είπε de ακόμα bon «Παιδιά μου, mammon. είναι πολύ Et δύσκολο να μπουν il y a στη même Βασιλεία όσοι έχουν l'extrait qui est très στηρίξει très τις ελπίδες clair τους στα χρήματα. des Πιο évangiles qui εύκολο είναι να parle περάσει καμήλα από de ce que Jésus γολονότρυπα a dit παρά να à μπει ses πλούσιος disciples. στη Il est Βασιλεία των très Θεών. difficile pour ceux qui ont de Αξίζει l'argent εδώ d'entrer dans le να royaume de προσέξουμε Dieu. την αντίδραση των Les μαθητών. disciples ont été Λέει, troublés par ταράχτηκαν ces από τα paroles. λόγια Et του. ça, c'est quelque chose que, Φαίνεται ότι η à mon avis, est ταραχή très αυτή important. είναι φαινόμενο Et διαχρονικό. Οι μαθητές του il paraît Χριστού que ce αδιάκοπα trouble, que cette ταράζονται ή réaction αδιάκοπα est un ταραζόμαστε phénomène ακούγοντας τον δάσκαλό intemporel. μας, Les αδιάκοπα disciples de Christ, δυσκολευόμαστε να τον καταλάβουμε. sans cesse, Και είναι χαρακτηριστικό nous ότι avons ο du εκκλησιαστικός trouble à συγγραφέας Κλίνης comprendre et Αλεξανδρεύς à στις αρχές του embrasser τρίτου αιώνα ήταν, αν δεν absolument κάνω λάθος, Jésus-Christ, notre ο πρώτος που προσπάθησε να καταδείξει
professeur, entre δεν είναι guillemets. και τόσο Il est επικίνδυνος bien αντίπαλος. caractéristique que Στο έργο Climiste του d'Alexandrie, «Της au εσωζόμενος début du πλούσιος», IIIe siècle, δηλαδή si περίπου je ne me πλούσιοι trompe θα pas, σωθούν, a été le premier à αναστατώνεται με την essayer προτροπή de του Ιησού προς τους πλουσίους démontrer que για πώληση των la richesse ne υπαρχόντων peut τους και être για pas διανομή très του τιμήματος dangereuse. στους φτωχούς, δηλαδή Euh, για ανέρεση του dans son πλούτου. œuvre, Ο Κλίμης quels μεταφέρει το κέντρο βάρους σε sont les ατομικό riches qui επίπεδο, seront δηλαδή στο sauvés? αν και πόσο Il φιλοχρήματος είναι ο κάθε πλούσιος ατομικά, και touche ταυτόχρονα à συλλογίζεται la με recommandation de τρόμο Jésus ότι que αν θα εφαρμοζόταν η les προτροπή του riches Χριστού, doivent θα vendre κατέρεε ο et θυμός της ιδιοκτησίας και θα επερχόταν distribuer κοινωνικό χάος. les Όλα αυτά recettes βεβαίως, aux pauvres κάνω εδώ μια après avoir προσθήκη, vendu leur όλα αυτά fortune. βεβαίως συχνά δημιουργούν διαφωνίες Ça, στο pour εσωτερικό της Klein, Εκκλησίας. Από était την αρχή είπα ότι συναντάει très κανείς difficile à ποικιλία θέσεων. comprendre. Χαρακτηριστική C'est vrai πάλι que είναι η très souvent, περίπτωση του à Αγίου travers Αθανασίου, l'histoire, Πατριάρχη les Κωνσταντινούπολεως fidèles font και εκ των face à la πρώτων question εισηγητών του comment peut-on ησυχασμού στα τέλη του traverser, 13ου αιώνα, suivre αρχής notre chemin 14ου. sans perdre Ο Αθανά... le chemin. είναι κατά Et κάποιο τρόπο δάσκαλος του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Ο Αθανάσιος προσπάθησε να κάνει Athanase, κανονικές μεταρρυθμίσεις προς qui όφελος était των en fait αδυνάτων, και γι' αυτό συνάντησε celui qui σφοδρή a αντίθεση από dirigé επισκόπους και μοναχούς euh, όταν επιχείρησε να διαθέσει τη Grégoire μεγάλη μοναστική Palamas, περιουσία était του κοινού στόχου. une des personnes, un Αδιάκοπα des μέσα στην pères qui ιστορία a οι πιστοί voulu αντιμετωπίζουν το ερώτημα vendre la πώς θα propriété de l'Église πορευτούν pour χωρίς να distribuer les χάσουν την recettes. πηξίδα Et τους. là, Τον δρόμο μας il μπορεί s'est συχνά να trouvé τον face à χάσουμε. face avec Συχνά une χρειάζεται να κάνουμε révolte, une συμβιβασμούς vraie επειδή η révolte. ιστορία είναι μια σειρά Donc, sans cesse, αναγκαιοτήτων. à travers Αλλά αυτό l'histoire, που δεν πρέπει να comme je l'ai χάνουμε déjà dit, είναι η πηξίδα, on τα cherche en tant que κριτήρια fidèle δηλαδή de του comprendre comment Ευαγγελίου on peut και των πατέρων του continuer, διαγώνισθων το poursuivre Ευαγγέλιο. notre chemin sans le Έχω perdre. φτάσει όσο γίνεται Et πιο σύντομα la λακωνικά seule στο façon τέλος. Θα κλείσω pour accomplir με ça sans se δύο compromettre, σύντομες étant donné que l'histoire, επισημάνσεις. c'est une série de nécessités Πρώτον, et de ο besoins, αγώνας για c'est κοινωνική de δικαιοσύνη suivre les αποτελεί critères des μαρτυρία, évangiles et des αποτελεί pères ιεραποστολή. qui Φανερώνει ont στον été κόσμο les μέσω της ministères πράξης des évangiles. τι Et είδους j'aimerais Θεός είναι ο conclure Θεός της avec quelques Εκκλησίας και τι πράγμα clarifications. είναι η La lutte Βασιλεία που pour la προστατεύει. justice sociale Ο est un χριστιανικός αγώνας για κοινωνική témoignage, δικαιοσύνη est une δηλαδή δεν είναι mission. ούτε Ça προπαγάνδα ούτε manifeste dans le μάρκετινγκ. monde, en pratique, Οφείλει να pratiquement, είναι quel καθ' est αυτό το le βίωμα των Dieu de εκκλησιαστικών l'Église et κοινοτήτων quel est με το le οποίο αυτές royaume απευθύνονται στον qu'on κόσμο. envisage, qu'on Ο anticipe. Χρυσόστομος υποστήριζε La ότι lutte chrétienne εφόσον οι pour χριστιανοί la δεν justice εφαρμόζουν τις sociale n'est ευαγγελικές ni εντολές propagande ni και marketing, αφήνουν να βασιλεύει το c'est άδικο και η ανισότητα, l'expérience είναι en αδύνατο soi να des πείσουν τους communautés αρνητικούς. ecclésiastiques Η qu'elles, κοινωνική euh, δικαιοσύνη, λέει ο Χρυσόστομος, que είναι les communautés αμπύρος elles-mêmes utilisent σημαντικότερη pour από την adresser τέλεση le του monde. θαυμού. Chrysostome a dit que Δεύτερο, si les chrétiens δεύτερη επισήμανση n'adoptent pas και les τελευταία, règles ο χριστιανικός αγώνας évangéliques για κοινωνική et δικαιοσύνη qu'ils laissent έχει και ένα χαρακτηριστικό régler το οποίο l'injustice, δεν έχουν άλλοι αγώνες dans για ce κοινωνική cas-là, il δικαιοσύνη est διαφόρων impossible de ιδεολογιών και convaincre les κινημάτων. infidèles. La Ο justice χριστιανικός sociale, αγώνας selon για Chrysostome, est beaucoup plus την importante que απελευθέρωση την εννοεί la πανανθρώπινα. célébration de miracles. Την εννοεί La δηλαδή lutte, και ως deuxième point, σωτηρία των la lutte αδυνάμων chrétienne από pour την la τυραννία των euh, ισχυρών, αλλά société, και la ως justice σωτηρία sociale των a une ίδιων των τυράννων caractéristique, από την elle δαιμονική se δουλεία στην penche οποία sur έχουν la παραδώσει délivrance, une τον εαυτό τους. délivrance universelle, Σταματώ une εδώ και délivrance σας non pas ευχαριστώ seulement πολύ des faibles για de la την tyrannie des puissants, mais υπομονησή aussi σας. une délivrance des tyrannes eux-mêmes, de la servitude démoniaque auquel ils se sont livrés. Je m'arrête ici et je vous remercie de tout mon cœur pour votre patience et votre attention. Merci beaucoup, cher professeur, pour cette très belle intervention qui nous rappelle les choses, je dirais, essentielles, qui vont peut-être à l'encontre aussi de ce que nous vivons et de la société qui est autour de nous. Je dirais même peut-être de nos frères chrétiens, que je pense, je ne sais pas, peut-être qu'en Grèce, c'est pas encore ça, mais ici en Occident, déjà, on est confronté au système des méga-churches, par exemple évangéliques, dans lequel la réussite financière
est un signe de la bénédiction de Dieu. Et donc, on voit bien que à quel point tout cela va à l'encontre de ce que vous avez, ce que vous nous avez enseigné ce soir et de l'héritage des pères. Et voilà, mais donc on est vraiment dans une situation où ce que l'Église nous appelle à vivre est totalement contraire à ce qui se passe autour de nous. Πάτερ Σέρζ, ευχαριστώ πολύ. Euh, Είναι euh, πάρα πολύ Père σημαντικό Serge, je vous remercie. να δούμε C'est και vraiment την très, σημερινή très important πραγματικότητα. Γι' αυτό de nous pencher τόνισα sur την σημασία των l'actualité κριτηρίων d'aujourd'hui, de για nos το jours. σήμερα, γιατί C'est θέλουμε pour να μην cela κάνει que πατερική j'ai θεολογία. essayé de mettre l'accent Σήμερα, sur les ένα critères πολύ ισχυρό ρεύμα des pères. παγκοσμίως είναι το Aujourd'hui, un λεγόμενο mouvement Ευαγγέλιο της très important ευημερίας, à prosperity gospel, niveau global, the c'est gospel of health and wealth. l'évangile, le prosperity Αυτό, gospel, donc αυτό l'évangile είναι ουσιαστικά de ένα la santé et de αντιευαγγέλιο l'abondance, που de la ισχυρίζεται richesse. ακριβώς αυτό που Il s'agit είπατε, là d'un ότι anti-évangile όσους ο qui Θεός αγαπά τους κάνει πλούσιους, ενώ οι άλλοι fait les υποκειμενοποιούν στον allégations διάβολο que vous avez ουσιαστικά. mentionnées, Αυτό είναι que ένας πολύ c'est la μεγάλος volonté κίνδυνος. de Dieu Το de ρεύμα voir αυτό enrichir είναι πολύ quelques-uns et ισχυρό le και pauvre σαρωτικό sont σε όλο τον laissés au κόσμο και diable. μάλιστα Et il στον s'agit d'un τρίτο mouvement, κόσμο, d'un courant très στον Παγκόσμιο fort, Νότο, στον Global South, surtout dans le όπου εκεί ο tiers-monde, χριστιανισμός dans le αναπτύσσεται sud ραγδαία, όπως global, ξέρουμε, où και αυτό το la αντιευαγγέλιο chrétienté connaît στο un όνομα όμως της progrès χριστιανικής rapide. πίστης έχει Et comme vous εξαιρετική le savez, διάδοση. et Οπότε ce η κληρονομιά του πατρίου, ναι, anti-évangile είναι se απίστευτα sert πολύτιμη de la και foi ριζοσπαστική σήμερα. chrétienne pour prendre des racines, cultiver des racines dans le tiers-monde. C'est pour cela que les critères des pères sont très importants aujourd'hui. Vous parlez donc de ces critères qui sont très importants et l'importance, je dirais, du service du prochain. Et je crois que dans nos paroisses, dans nos églises, euh, un des freins, peut-être, je dirais, c'est le manque de moyens financiers pour pouvoir assurer cela. Comment est-ce que on voit bien que dans l'Église primitive, le témoignage des apôtres, tout le monde mettait tout en commun et on arrivait comme ça à assurer le service social. Aujourd'hui, c'est peut-être plus difficile. Est-ce qu'on peut revenir à une vie commune? Δεν είναι εύκολο. Το πρώτο πρόβλημα Ce n'est certes pas facile. στην Ελλάδα και ξέρω ότι και σε άλλες Le tout premier problème, surtout en Grèce, mais je pense que ceci s'applique également à d'autres pays, surtout dans des pays appelés traditionnellement chrétiens orthodoxes, grecs orthodoxes, c'est si les congrégations fonctionnent vraiment en tant que communauté, comme communauté. Très souvent, ça c'est le premier problème, que les communautés ecclésiastiques ne sont pas des véritables communautés. Donc déjà, nous sommes un peu en arrière. Si une congrégation locale cherche à fonctionner comme une vraie communauté chrétienne, elle pourra ériger et développer des liens de solidarité autant qu'elle peut, bien évidemment, selon les circonstances qui forment son environnement. Il faut quand même également examiner ce que la congrégation, l'Église, cherche à préconiser par rapport à la communauté. Par exemple, aujourd'hui, on parle beaucoup de biens sociaux, de plusieurs biens sociaux, comme le bien de l'eau qu'on boit, de l'éducation qu'on reçoit, des services de santé. Donc, il s'agit des sujets qui se sont de nouveau, qui ont repris l'élan suite à la pandémie. Et je pense que quand
La communauté ecclésiastique να είναι δημόσια αυτά τα exprime αγαθά, une είναι vision, un κάτι σημαντικό, désir ακόμα και αν d'avoir δεν de biens μπορεί να sociaux γίνει αυτή τη communs. στιγμή ή αν δεν μπορεί Même να ça, c'est εφαρμόσει ένα important, même τέτοιο s'il est πλήρες πρόγραμμα difficile στο de le εσωτερικό της réaliser, de κοινότητας. Αλλά l'actualiser, et μπορούν να même γίνουν si il est οπωσδήποτε impossible βήματα προς αυτή την κατεύθυνση, d'appliquer ενώ στο un tel εσωτερικό της programme à κοινότητας. Αλλά l'intérieur de la προσέξτε, communauté. Mais on peut quand είναι même κρίσιμα αυτά τα commencer δύο. avec quelques démarches dans cette direction. Η Il y a quand même κοινότητα, οι ici ενορίες, οι deux τοπικές εκκλησίες aspects πρέπει να το critiques. καταλάβουμε ότι La οφείλουμε να communauté, λειτουργούμε. la congrégation locale doit Χρησιμοποιώ δύο comprendre que παραδοσιακές nous διατυπώσεις devons, εδώ et ως ici je vais utiliser σημείον deux της βασιλείας, expressions, ως ένας deux δείκτης, expressions δείκτης traditionnelles, προς τη nous βασιλεία devons και ως servir de πρόγευση της βασιλείας. Δηλαδή, αυτό το οποίο θα premier κάνει η goût du κοινότητα, royaume, de οι première étape αποφάσεις avant le που θα royaume. πάρει, η Donc, γνώμη ce που θα que εκφράσει, οι la πρωτοβουλίες που θα communauté va εκφράσει, faire, βρίσκεται va απέναντι décider σε de faire, προβλήματα l'avis ανεργίας, σε qu'elle va προβλήματα prononcer μετανάστευσης. Η στάση που par θα τηρήσει, rapport à des έτσι, είναι problèmes σημείον και actuels importants πρόγευση. comme Να σας φέρω ένα παράδειγμα. la manque d'emploi, le chômage, Δεν μπορεί η Εκκλησία la crise να de la migration. λύσει το Tout ça, πρόβλημα της c'est très ανεργίας, important. για παράδειγμα, Par exemple, l'Église ne αλλά peut οφείλει pas να δέχεται résoudre le problème du ότι το chômage, par πρόβλημα της exemple, ανεργίας mais είναι elle απολύτως doit πνευματικό, dire que le διότι problème du η chômage est un δυνατότητα του problème ανθρώπου entièrement να spirituel δημιουργεί μέσω της εργασίας et του ecclésiastique parce que αφορά la την δημιουργία possibilité του, que του l'homme ανθρώπου κατ' a εικόνα de του créer Θεού, ως εικόνας του Χριστού. reflète la Επειδή ο création de Θεός, Dieu, parce que nous το sommes des πρωτότυπό μας, images είναι de δημιουργός, Dieu. Étant είμαστε κι donné εμείς και que έχουμε την notre δυνατότητα να originel είμαστε δημιουργοί. Dieu est Αν ένας aussi άνθρωπος notre λοιπόν créateur, στερείται il nous τη a donné δυνατότητα l'opportunité εργασίας, de devenir créateurs nous-mêmes. στερείται την Donc, si δυνατότητα quelqu'un n'a δημιουργικότητας, pas άρα το accès κοινωνικό à πρόβλημα που l'emploi, λέγεται dans ce ανεργία cas-là, il δεν est είναι απλώς déprivé de ένα son droit à la λογιστικό création. πρόβλημα, είναι Donc, πνευματικό il ne πρόβλημα. s'agit pas Πλήττει το uniquement d'un ίδιο το είναι, problème την ίδια την εντός euh, εισαγωγικών ουσία του ανθρώπου. économique, Προσθέτω σαν il παράδειγμα s'agit d'un ακόμα και του problème qui εκκλησιαστικού λόγου που χρειάζεται να pèse εκφράζεται και sur να προσπαθεί να toute υλοποιείται μέσα στην la κοινότητα société, non pas όσο seulement είναι la communauté εφικτό. ecclésiastique. Έτσι με τα κριτήρια Et αυτά. bien évidemment, la communauté ecclésiastique va appliquer les critères de pair afin de pouvoir trouver des solutions même Νομίζω à κάτι niveau local. υπάρχει στο La première question, peut-il y avoir une théologie de la libération dans l'Église orthodoxe? πεποίθησή μου είναι και το έχω διατυπώσει, À το mon έχω γράψει avis, αρκετές φορές. et j'en suis convaincue, Βεβαίως, je l'ai ναι, même exprimé par écrit κατηγορηματικά, plusieurs ναι. fois, Με oui, τα κριτήρια certes, της Ορθόδοξης Θεολογίας. de façon catégorique, Ήδη oui, αυτό που en προσπάθησα utilisant να κάνω, les critères, en se σε servant des βασικές γραμμές βέβαια, critères είναι ακριβώς de la να chrétienté δείξω orthodoxe. Ce για que j'ai ποιον essayé λόγο de vous présenter, c'était αυτή καθ' αυτήν η précisément θεολογία της pour quelle Εκκλησίας, raison αυτή καθ' αυτήν, la théologie de οφείλει να l'Église είναι en απελευθερωτική. soi Δηλαδή, se le doit d'être όχι να une υπάρχει théologie de μία θεολογία libération. της απελευθέρωσης ως ένα είδος C'est-à-dire, on ne doit θεολογίας, pas avoir αλλά αυτή une η καθ' αυτήν théologie η de la θεολογία μιλάει για την libération απελευθέρωση του comme ανθρώπου σε κάθε επίπεδο. sous-genre Έτσι. de Οπότε, théologie. ναι, La théologie tout όπως θα entière ξέρετε, η parle θεολογία της de απελευθέρωσης και libération ως ιστορικό κίνημα από τη à δεκαετία του chaque niveau. 1970 δεν είναι ένα Donc, πράγμα. en tant que mouvement Υπάρχουν πολλές historique, διαφορετικά depuis ρεύματα les années με διαφορετικά 70, θεολογικά nous savons que κριτήρια, la théologie με n'est pas διαφορετικές une επιλογές. chose Και εδώ unique, λοιπόν θα et χρειαζόταν on μεγάλη constate συζήτηση, qu'il y a αλλά εγώ plusieurs επιμένω théologies, plusieurs ότι critères. η Donc Ορθόδοξη ici, παράδοση c'est un grand βεβαίως και débat, un δίνει débat όλα τα énorme δεδομένα για qui την s'ouvre devant διαμόρφωση nous, mais moi με j'insiste σημερινούς que όρους la μιας tradition ορθόδοξης orthodoxe nous θεολογίας offre tous les της critères, toutes les données απελευθέρωσης. qui nous permettent de créer une théologie de libération.
Βλέπουμε Euh, τις donc, ιεραρχίες των quelqu'un Ορθοδόξων Εκκλησιών να παρεμβαίνουν σε τέτοια a ζητήματα. écrit dans le chat Ναι, είναι que αλήθεια. nous ne voyons Είναι pas αλήθεια. Ή les μάλλον το hiérarchies βλέπουμε de σπάνια. l'Église intervenir Εγώ το θεωρώ ένα πολύ en ce qui μεγάλο έλλειμμα, concerne des sujets d'injustice διότι sociale για πολύ envers απλούς le λόγους, gouvernement. πάρα πολύ C'est απλούς vrai, λόγους. c'est vrai. C'est quelque chose qu'on constate très Δείτε rarement. Je ποια pense que les είναι raisons sont tout σύμφωνα με το simples. Ευαγγέλιο τα κριτήρια της τελικής Selon κρίσης. les évangiles, Δείτε απλώς αυτό το πράγμα. voyez seulement quels sont Η les έμφαση critères βρίσκεται du jugement final. στην L'emphase, ταύτιση l'accent του Χριστού se met sur με αυτόν που έχει ανάγκη. l'identification Στην de Jésus ταύτιση, όχι απλώς στην avec βοήθεια. celui Ο qui a Χριστός besoin. ταυτίζει τον εαυτό Donc, του on με ne τους parle pas uniquement φτωχούς, τους d'aide de πεινασμένους, la τους part de δεινούς, τους Jésus. ξένους, τους αρρώστους Jésus κτλ. s'identifie Το κομμάτι αυτό του avec, Ευαγγελίου dont les για την pauvres, τελική les κρίση opprimés, ceux είναι qui ont σκάνδαλο besoin. για τους Donc, σημερινούς cet χριστιανούς και για τις extrait σημερινές de εκκλησίες, des διότι évangiles en ce qui φαίνεται ο concerne le Χριστός jugement να μην final, c'est un βάζει ως scandale pour les chrétiens κορυφαίο actuels parce κριτήριο qu'il paraît que ούτε καν την Jésus-Christ πίστη ne stipule pas ως la ιδεολογία. foi en tant Δηλαδή, que critère de σε τι priorité, ακριβώς πιστεύεις, ας το πούμε idéologie, δογματικά, πώς να το πω, αλλά βάζει την έμπρακτη αγάπη. Και να θυμηθούμε το mais εξής. Μέσα il στην παράδοση parle της Εκκλησίας de είναι και το εξής. l'amour en Πολύ συχνά pratique. όταν μιλάμε Et για τα n'oublions pas que δόγματα, la tradition de μερικές l'Église φορές είναι σαν να inclut aussi ασχολούμαστε με μία que χημεία. quand on parle de Συγχωρέστε με doctrine, για αυτό που très λέω. souvent, c'est comme Είναι, si on parle χρησιμοποιούμε δηλαδή αυτή d'un την problème chimique. Et je suis ελληνικής désolée προέλευσης d'utiliser ορολογία, ce τους φιλοσοφικούς όρους parallélisme. φύσης, Euh, ουσία, υπόσταση, πρόσωπο, on peut για να parler de ερμηνεύσουμε το πώς υπάρχει ο ontologie, Θεός, τη σχέση του με τον de άνθρωπο και όλα τα σχετικά. substance, on Και peut utiliser des termes provenant de la γλιστράμε, chimie όλοι pour θέλουμε interpréter σε euh, μια θεολογία, les όπως είπα, σαν να messages είναι de χημεία. Jésus-Christ, mais Δηλαδή de το ένα cette façon-là, συστατικό συναντάει το άλλο nous συστατικό και euh, προκύπτει το τάδε κτλ. Και τι ξεχνάμε. Όλα αυτά commençons είναι θεμητά, έτσι. à Είναι μεγάλη couler, disons, παράδοση η vers δογματική μας από τον τέταρτο un κυρίως αιώνα και environnement μετά, où on πώς traite διατυπώθηκε με ελληνικό la, τρόπο. Αλλά μην ξεχνάμε το εξής. la religion Πώς de science. αναγνωρίζεται κατά N'oublions pas βάση ο Θεός στην Αγία Γραφή, ceci. Comment πώς peut-on μιλάει για Αυτόν reconnaître και η Dieu Παλαιά Διαθήκη, αλλά και η Παναγία dans και ο l'Ancien πρωτομάρτυρας Testament, Στέφανος. dans Πώς les τον αναγνωρίζει, citations de βάσει la μιας οντολογίας? Vierge, Όχι. dans les Βάσει citations, της les εξόδου. passages écrits Βάσει par του ότι Stéphane. είναι ο απελευθερωτής Θεός. Est-ce qu'on le reconnaît sur la Πώς base θέλετε d'une τον méthodologie? αναγνωρίζει? Non, Δείτε on le reconnaît τα en λόγια που είπε ο tant que πρωτομάρτυρας Στέφανος. Dieu Πάντα ο libérateur. Θεός Revenons à ce que αναγνωρίζεται Stéphane a ως ο dit, συγκεκριμένος Θεός, le premier έτσι, αυτός martyr. που απελευθερώνει τον Dieu άνθρωπο. est reconnu. Έτσι, Donc, αυτά on έχουν reconnaît comme ξεστοριάσει και Dieu πολύ εύκολα celui qui libère αναπτύσσουν μια l'homme. Tout συστηματική θεολογία, ceci η οποία φυσικά μας tend χρειάζεται, maintenant à être αλλά η ignoré συστηματική et θεολογία, nous τα sommes en train πολύτιμα de δόγματα, είναι construire ουσιαστικά une για να μας υποδείξουν théologie δρόμο, systématique qui est certes για να μας υποδείξουν nécessaire, τρόπο mais ζωής. qui Έτσι, perd de όχι για να vue έχουμε ένα le fait αφηρημένο que έτσι, tous θεώρημα. les écrits sont là Αυτά είναι pour ελλείμματά nous μας και τα ελλείμματά μας recommander πρέπει να τα comment λέμε vivre. ελλείμματα. Ce Να sont τα nos déficits à αναγνωρίζουμε, nous μπορεί κάποια et στιγμή να nous τα λέμε. devons admettre que ce sont nos déficits à nous afin de pouvoir les résoudre à un certain moment.